Tikcu le caan ṭha sunglawi zet in pe lehtu kan Pathian hmin thangṭhat um sin seh. Hmuntin ramtin ihsin Pathian thu a ngaitu, thutak tlangau page ihsin thazaang a latu nan zaten Jesuh Khrih hmin in cibai. Sermon request mi tete a um ih timlamnak kan nei rero lai. Sunzom in Pathian in damnak cahnak in pe a si le request vivo theih a si ih, cang thei tawk in hitawk hmun lam ihsin timlamnak kan nei vivo ding. Tuini ah Pathian thu thawi thazaang kan lak tlang ding ka duhmi Baibal bung cang cu Jeremiah bung 17 cang 5nak ihsin cang 8nak sungta zoh tlang in thazaang la tlang dingah ka run sawm aw duh. A thulu ahcun Pathian maw minung, Pathian maw minung timi thulu thawn Pathian thu kan zir tlang ding. Hmaisan thlacamnak ka run nei ta hrih ding. Bawipa kan Pathian, kan lung a awi tuk. Tikcu le caan ṭha in pe ih remcannak a phunphun in tuahsak ih Pathian thu ngai thei dingin lam in hruai, rem in ruatsak ruangah a hmaisan lungawi thu kan lo sim. Bawipa, tuini ah Pathian maw minung timi thulu hmangin kan pawlkom aw ding. Thlarau Thianghlim, na thu na thawtkhum ciami cu a thar in kan nunnak ah thazaang in pe in, in zir in in cawm hram aw. Jesuh Khrih hmin in zaangfah lo dil in thla kan cam kan Pathian. Amen. Jeremiah 17 cang 5 ihsin cang 8nak. Jehovah in hitin a ti, a ṭongtu hi lei le van sersiamtu, rinsantlak Pathian, ziangkim nei thluhtu, a ṭongkam ziangtik khalah pelhsolh dah lo, cumi pa in a ṭong. A poimawh lutuk. Pathian in, Jehovah in hitin a ti, milai rinsan ih minung cahnak ih ṭhum aw, a thinlung in Jehovah a tlansantu cu camsiat in um seh. Ziangahtile anih cu nelrawn ih thingbuk vek a si ding ih thil ṭha suak a hmu lo ding. Cu hnakin ramṭhing ih hmunro luah lomi cite leiram a luah sawn ding. Hitawkah Jeremiah 17 cang 5 cang 8nak ah thil pahnih te kan hmu ih cucu Pathian rinsan, milai rinsan. Pathian hnong ih leitlun thilri pawl tlaihsantu le leitlun thilri pawl hnakin amah Pathian parih ṭhum aw rinsantu timi mi pahnih kan hmu ih, hihi Salm number 1nak thaw tlan a bang aw zet ih a naih aw te. Asinain a thuanthu a dang ih a umnak hmun khal a dangdang an si. A thutum cu thil pahnih. Salm ahcun Pathian thu ngaina ih a thluntu le Pathian ṭihzah lo tiin a run tahṭhim ih, hitawk ahcun Pathian rinsantu le rinsan lotu. Kan thulu vekin kan rel a si le minung a rinsantu maw kan si, Pathian rinsantu kan si timi tuini ah check aw fel dingin le rinsantlak Pathian rori hnong tahrat ih sersiammi sum le pai, a hloral thei, a kangral theimi men, a thi theimi men rinsan ih kan um lonak ding hrangah hi Pathian thu in Thlarau Thianghlim hmang in zirh cio sehla ti hi beiseinak thawn kan hun zoh tlang ding. Kan siar zomi ah milai rinsan ih minung cahnak parih a ṭhum awtu, hitawkah a run relmi cu milai rinsan, minung cahnak parih ṭhum aw ti men a tawp lo ih, cumi minung rinsan ih minung cahnak parih a ṭhum awtu cu ziang a run sim ti le a thinlung in Jehovah a tlansan a ti. Pathian nakin minung kan rinsan sawn, Pathian nakin sum le pai tla kan rinsan sawn tikah cucu si hitawkah Jehovah a tlansan a timi cu. Pathian bia nawn lo, milem bia a si lo le Pathian ziang siar lo ih duh tawk in nung kha Pathian hnong a ti lo hitawkah, Pathian tlansantu a ti lo. Minung kan rinsan tikah Pathian cahnak hnong in kan um tinak a rak si. Cuti kan ti tikah milai kan ṭul lo, milai zo thaw hman kan ṭuan tlang thei lo ti lam kha a run rel duhmi a si lo i, milai rinsan ringring, milai cahnak parih a ṭhum awtu kan si lonak ding hrangah a poimawh zia hi tawkah in zirhmi a si. U le nau le nu, tuini ah milai rinsan lutuk in caan kan rak hmang ṭheu si lo saw. Keimah ihsin thokin rinsan tlak Pathian, ziangkim neitu Pathian, ziangkim kan hrang a ṭha bik in tawlrelsak ringtu Pathian tiah kan kaa cun kan sal, kan kaa cun kan sam, kan rel vek nain a taktak ke kan von karpi mi von zoh hnik sehla, milai rinsan in tikcu caan kan hman caan voi tampi a um si. Voi tampi ahcun, caan tampi ahcun kanmah le kanmah tla kan rak thei uh lo. Sumpai ah kan rak hnangam ziar. Sungkhat unau le rualpi ṭha kan neih ruangah kan rak hnangam ziar tla si men ding. Tu ah na hnangamnak, na lungawinak, ziang ruangah na hnangam, na lung a awi timi hi von cekfel hnik awla, Pathian ruangah a si maw? Pathian kan rinsan ruangah kan hnangam a si taktak maw? Voi tampi ah mah le mah thei loin Pathian tlansan in minung tla kan rak rinsan pang ṭheu. Thuhnih te lawngin ka run rel ding i, Pathian ṭih, Pathian rinsan lo a poizia, Pathian rinsan lo hi Pathian in a huatzia, rinsan tlak a um i, bawm duhtu a um i, bawm theitu a um i, ziangkim parih thuneitu a um i, ziangkim kan hrang i tuah huamtu um na cing i, amah tlansan ta i, rinsan tlak lo minung men maw, sumpai men maw, lei thilri men parih kan ṭhum awk tikah ning na duah dotu Pathian a um. U le nau le nu, milai rinsan i minung cahnak parah ṭhum aw i, a thinlung tein Jehovah a tlansantu cu camsiat in um seh ti rori si Bible ah, camsiat in um seh. Pathian rinsan lo hi a sunzia kanmah te cio tla kan tep rero zo ko ding tiah law. Pathian rinsan lo minung kan rinsan ruangah kan mualpho voi a tam tuk thlang. Pathian rinsan loin sum le pai le kan hnaṭuan theinak le kan cahnak tla kan rinsan, kan mualpho caan a tam tuk zo. Jehovah thinlung tein tlansan i, thinlung tein thil dang sawn ngai poimawh i, thil dang sawn hnaṭuan si maw, sumpai si maw, rualpi si maw, rinsan sawntu tla hi kan rak si ziar ṭheu. Asinain hi tawkah cumi pawl cu camsiat in um seh ti. Pathian in in camsia ti, in camsia ti zong cu a si lo. Pathian rinsan lo i fehnak zin cu a tluang lo. Malsawmnak zin a si lo tinak a si cu. A san cu kanmah tein ziang ngai tuah thei kan siak lo. Isaiah 31 cang 1nak ah ziang a ti ti le, Israel mi pawl Pathian in a simmi si. Bomnak dil i Egypt i a sukthlatu le rang pawl a rinsantu, an tam ruang i rangleng pawl a rinsantu pawl le an cahnak, an cah tuk ruang i rangto thiam pawl rinsan i Israel i mi thianghlim a zoh lotu pawl cu, Jehovah a hawl fawn lotu pawl cu an hmakhua a pit a si. U le nau le nu, Pathian rinsan lo i leitlun sum le pai le leitlun thilri rinsan i kekar cu maw, hmakhua awknak ah kan ruat a si lo, hmakhua pihnak a si. Sumpai hi hmakhua awknak a si lo, Bawipa hi kan hmakhua awknak a si. Hallelujah. Sumpai kan neih tam ruang kan hmakhua hi a ong ding, kan lam a tluang ding tin ruat sual pang hlah uhsi, u le nau le nu. Satan cun leitlun thilri hmangin himi na neih ngah a si le, himi na co ngah a si le, himi zin na zawh ngah a si ahcun na sul tluang ding, na lam a tluang ding tiah in bum ṭheu. Bawipa lawnglawng hin si sul tluannak le lam tluannak in pe thei. Israel mi pawl in tu le tu Pathian rinsan loin ramdang pawl tla an rinsan i, Isaiah san ah Egypt hi an rak cak ve zet lai a si ding. bomnak dilin Egypt ih a fehtu cu a hmakhua a pit a si. Rang to thiam pawl, rang leng pawl, cun minung an tam tuk ruang ih an cahnak a rinsantu pawl ih hmakhua cu a va ṭha ve, lam a va tluang ding ve ti si lo. Minung ruah dan ahcun rualpi tam nei, sumpai tampi nei, bawmtu ṭha ṭha nei hi an lam a tluang tiah voi le khat ah kan ruat lawk mai. Asinain lam ongnak le hmakhua ongnak taktak cu Bawipa a rinsantu pawl hnenah Pathian a pe a si. Hallelujah. Pathian kan zaten in bawm hram seh. Keimah ihsin thokin, aw Bawipa, nangmah rinsan lo ih thil dang ka rak rinsan sawnnak pawl in ngaidam aw tiah Bawipa hnenah kir uhsi. Bawipa hi rinsan a tlak ko kha si. A dang hmuahhmuah cu rinsan an tlak lo. Hi Jeremiah hi Israel ram ah Pathian mi le fa pawl hnenah thuthang ṭha simin a cekci kan ti si le Judah ram ah Pathian thu simin a rak um rero. Bawmtu dangdang hawlin a rak um rero laifang ih a nganmi si. Pathian tlansan hlah uh, amah rinsan ko uh. Asinain Israel mi pawl cun Pathian an rinsan lo, an thlauthla ih cule midang sawn an rinsan, Egypt tla an rinsan, kiangkap ih bawmtu ding dangdang tla an rinsan. Asinain thuanthu kan zoh tikah an rinsan lengleng mi Egypt cu Babylon a va do ih a kir phah ah Nebuchadnezzar siangpahrang bawipa ih a pa, khalai ah cun Nebuchadnezzar kha siangpahrang a si hrih lo. Babylon ah khan a pa kha thizikin a na. Cutikah Egypt kha a nor, a nor, a nor, a nor, a nor, Egypt kha a va neh thluh zik te ah khan, "Ra kir zaang aw, na pa a thizik a si," tiah an cah a si. Cutikah Egypt ihsin a kir zawngah Judah ram kha a thawhhlam ei phah a va la duakmi si. A rinsan zetmi Egypt in a bawm thei nawn ti lo aw. Khoi? Curuangah Jeremiah khalah siseh, Isaiah hnen khalah siseh, bomnak dilin Egypt ah sukthlatu cu a hmakhua a pit a si. Egypt cu tisa hmanrua hmuhsaknak a si ṭheu. Nunhlun, Pathian thei lo, piangthar hlan, thim, sal timi pawl hmuhsaktu a si ṭheu Bible ah hin. Curuangah tisa hmanrua, mi piangthar lo pawl ih an uarmi, sual le Satan kut hnuai ih a cangvaimi le a feh reromi thil pawl parah zumtu pawl in ziangah maw kan rinsannak kan ṭhum ngam ding? Lamlam ah Egypt cu Bawipa ih camsiatmi, Egypt cu Pathian ih a hnonmi, Egypt cu Pathian ih natsia phunphun thawi a vuakmi a si. Asinain Israel cun cuih hnonmi, cuih thlahmi, vuakmi cu kum a vung rei tikah khan an rak rinsan cu te. Egypt ah bomnak dil ih a fehtu cu a hmakhua a pit ho kho. Zumtu u le nau le nu, tisa hmanrua pawl rinsan in zumtu kekar hi a rak theih lo si. Bawipa lawnglawng rinsan ih kekar ding kan si. A ṭihnun zia lam si kan rel. Bawipa rinsan lo ih minung rinsan ih um hi hmakhuapihnak a si. Kan hnaṭuannak ih kan boss pawl, kan company, kan inntek pawl, asilole kan cahnak, kan fimnak, kan thiamnak, kan innsungsang nu le pa sungkhat background ṭhaṭha kan nei hi rinsan an tlak lo, hnong thluh si kan tinak a si lo. Bawipa rinsan uhsila, cubang pawl hmuahhmuah cu in bawmtu dingah Pathian a hmang ṭheh thei si. Hallelujah. In bawmtu dingah Pathian a hmang ṭheh thei. Asinain Bawipa rinsan lo ih kan um tikah bawmtu ṭha, sawmdawltu ṭha ih kan ruahmi pawl tla hi kanmah siatsuahtu ah an cang thei. Fim tuk khal hi Bawipa rinsan lonak ih kan hman a si ahcun aat phun khat thotho a si. Salm number 146 cang 3nak ah, Uktu pawl parah nan rinsannak ret hlah uhla, bom theinak nei lo minung fapa par khalah nan rinsannak ret hlah uh. Bible cun fiang tein in sim. Uktu pawl parah rinsannak ṭhum hlah uh. A sim duhmi cu Bawipa ah rinsannak ṭhum sawn uh. Amen. Uktu pawl khalin in bawm thei taktak lo. Khualal, myone ukkatha ti vek maw, usi-hmu pakhat khat hi kan rualpi ah um sela, a zong a za in ziangkim ah hin kan ron ding si, kan duh em em ding. Kannih kan rinsanmi cu myone ukkatha, usi-hmu ti vek men a si lo. Lei le van, ziangkim parih thuneitu Pathian sawntu kha rinsan ding kan si. Uktu pawl rinsan hlah uh. Cule bomnak mi pe thei taktak lo minung fapa pawl par khalah nan rinsannak hi ṭhum pang hlah uh law. Kan rel rero zo bangin mualphonak a si. In bawm duh ringring lo cu maw minung hi cu. In bawm thei hmanah, in bawm duh hmanah bawm thei lo caan hi a tam sawn minung cu. Sinain Bawipa kan Pathian cun in bawm thei lo lai caan hi a nei lo si. Curuangah Bawipa rinsan lo ih milai parih rinsannak, uktu pawl parih rinsannak ṭhum awtu cu an lam a tluang lo ding. Camsiatnak zin ah an feh ding tinak si. Salm nambat 56 cang 3 ihsin cang 4nak kan siar a si le hitin a ti. Thinphan ih ka um tikah nangmah ka lo rinsan ding. U le nau le nu, Salm cangantu ih a nganmi hi ka thinlung i tong nasa. Kannih cu nom lai le tluan lai le remcaan caan ahcun Bawipa nangmah lawng kan lo rinsan ka ti. Harsatnak kan von tong ih buainak kan von pal taktak tikah Bawipa rinsan loin kiangkap kan dap, kan dap, kan dap ih rinsan tlak taktak an um lo ti hnu netabik ah Pathian tlai kan pan ṭheu cu maw? A va fair lo ve tiah law. Pakhat pai thlacam bangin, Bawipa, nang hi keimah si awla, kei hi nang si awla cu ka lo that zo ding a ti, ti bangin. Kannih teh bawmtu dangdang hawl hnuah netabik lawngah hin in pan ringring sehla mi hin kan duh kem. Asiang kan Pathian cu a rak ṭha lutuk ih a hnen kan pan phot hi cun, kan rinsan phot hi cun a rak lungawi em em si. A va ṭha lawmmam ve kan Pathian. Thinphan ih ka um tikah cuvek caan ah si Bawipa kan rinsan ding. Amen. Ṭihnak lamtluan ah a phunphun kan ton tikah cuvek caan ah si Pathian hi kan rinsan ding. Cuvek caan ah si kan zumnak hi hman a ṭul. A kamsuak thu ka thangṭhatmi Pathian, Pathian ah ka rinsannak ka ṭhum, ka ṭih lo ding. Ṭihphannak a thlen tikah ziang a ti, ka ṭih lo ding. Ṭihphannak a phunphun um cing ih ṭih lonak cu ziang a si? Bawipa rinsannak nun lawngah um theimi si. Asinain Bawipa rinsan lo nun cu thlaphang ringring. Kan nunnak ah kan ṭih ṭheu, kan phang ṭheu, a phunphun kan ruat ih kan khur a rit ṭheu. A tawhfung ciang a si ti le Bawipa kan ṭhum aw lo. Bawipa in in ngaihsak, Bawipa in in tuahsak thei, Bawipa in ziangkim hi in nehsak ding ti hi kan rak rinsan ngaingai lo ṭheu ruangah kan rak ṭih ṭheu a si. Tawkah cun ṭihphannak a um tikah Bawipa ka rinsan ding. A kamsuak thu ka thangṭhatmi amah ah ka rinsannak ka ṭhum ding ih ka ṭih lo ding. Salm nambat 23 ih a ummi ka thinlung ah a khat zet. Ka ral pawl ih hmaiah sabuai i hun. Ka no cu sabitti in a liam thluahthlo. Hitawkah ral a um lo a si lo. Cabuai a hun ih cuih cabuai ahcun a ei a in a si. Ziang ruangah ral hmaiah cabuai in hun sehla kan ei ngam kem kannih? Salm cangantu cu a ei ngam a si. Ziang ruangah a ei ngam, a in ngam? Bawipa ih talhtum le kianghrol in ka thla i muangter a si, a ti. Kan Pathian min thangṭhat um sin seh. Ral hmai khalah cabuai Pathian in hunsak tikah to ko uh si, thu sim ko uh si, ei ko uh si, hahdam tein um ko uh si. Khuitawk ah maw ral hmaiah cabuai ah to ko uh si. Ziangah? Bawipa in in kilhim ko ding. Ṭihphannak a thlen tik khalah ka ṭih lo ding. Ziangahtile a kamsuak thu ka thangṭhatmi Pathian ah ka rinsannak hmuahhmuah ka ṭhum a si. Job 31:24 ihsin 28nak kan siar tikah Job in Pathian a rinsan zia kha a run rel i, Pathian ka rinsan lo a si ahcun Bawipa ka hnong sisi, tiah tetti a khanmi Job i a nganmi cabu sung i kan hmuh theimi ka run siar ta ding. Thazaang um nasa rak ngai hnik uh law. Sui parih ka rinsan awknak ka ṭhum a si le, hei, sui parah kan rinsannak kan ṭhum ve pang maw? Asilole sui ṭha cu ka ṭhum awknak a si ka ti a si le, ka neih nunnak a natsat ruangah le ka kut in lennak tampi a ngah ruang i lungawi aipuang i ka um a si le, ni a tla lai, asilole thlapi a van lai ka zoh a si le, sim duhmi cu thlapi le ni pawl tla suang in thla ka cam in cuvang pawl tla ka thangṭhat a si le, ni le thlapi ka rinsan a si le tinak si cu, ka kai in ka kut a hnam a si le, cutin ka thinlung in a thup ten a it i ka ka in ka kut a hnam a si le, sim duhmi cu ka hnaṭuannak aw, ka kut zung thiamnak te ka va lo duh ve, tiah ka kut hi ka thangṭhat a si le, himi khal hi thuṭhensak tlak mawhsualnak a si. A va fiang ve tiah law, Bawipa rinsan lo i thinlung ten pakhat khat sawn rinsan. Hmaisai kan rel zo veng ka cun Pathian, Pathian, a sen thinlung taktak in Pathian a ṭhum aw lo. Rualpi, bawmtu, u le nau, sungkhat, sumpai, neih nunnak pawl ah kan ṭhum aw si le, cumi cu thuṭhensak tlak mawhsualnak ka nei tinak a si ti Job cun. Ziangahtile cumi cu cung Pathian hnong ka si ding. Hmaisai kan siarmi, milai rinsan, minung cahnak i a ṭhum awtu cu iang si, a thinlung in Pathian a tlansan a si, in ti zo. Cule u le nau le nu, cuvek dinhmun hi maw a ṭihnung ngaingai, mawhsualnak, thuṭhensak tlak sualnak ka nei a si, tiah Job cun ti. Tuini ah zosaw na rinsan, zosaw ka rinsan. Cumi pawl cu kan siar zo vekin nelrawn i thingbuk vek an si ding a ti. Khavek minung rinsan i Pathian hnong, Pathian rinsan lo i minung saw a rinsan i a tlangleng rerotu cu hramhring tamnak hmun ah tlimno hmun i boktu a si lo. Anih cu iang si, ramro ramcar i thingbuk vek a si ding a ti. A umnak hi a ro a car tuk lawmam. A nuam lo ding tinak a si cu, a hna a ngam lo ding tinak a si cu. Thil ṭha suak a hmu lo ding a ti. Nelrawn ramcar ah ziang thil ṭha khal hmuh ding a um lo. A nun hi Pathian thluasuah khal a siar thiam lo. Kiangkap ah Pathian thu le hlai a fehtu pawl par i thil thlengmi lungawinak hna khal a thiam lo. Anih cun a lungawinak cu min paisa an pek tikah, min an bawmh tikah, sum le pai a neih tikah, inn le lo a neih tikah cu lawngah a lungawi si. Thil ṭha taktak hi a hmu thei lo. Cu hnakin ramṭhing i hmunro luahtu cite lei ram a luah sawn ding. Ziang khal ṭha thei mumal lonak hmun ah a um ding tinak a si. Cuvek nun cu a va ro em, a va har em. U le nau le nu, Pathian maw minung saw kan rinsan ding? Pathian rinsan lo a sunzia le a ṭihnunzia tawkah kan zoh zo. Khatlam ah a pahnihnak ah kan run rel duhmi cu ziang a si ti le Pathian rinsan i a hlawkzia kan vun zoh ding. Salm number 118 siarnak 8 ihsin 9 kan theih zetmi Bible a si. A ṭha lutuk. Minung rinsan hnakin Jehovah hnen i rolhimnak lak a ṭha sawn. Jehovah hnen i uktu pawl rinsan hnakin Jehovah hnen i rolhimnak lak a ṭha sawn. Kan Bible hmaisa cun minung rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha sawn. Uktu bawi pawl rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha sawn. Ziangah maw uktu le minung an zate par i thuneitu sang bik cu kan Pathian a si. Pathian min thangṭhat um sin seh. Cumi Pathian rinsan cu ziang tluk in a hlawk. Salm number 125nak ah ziang a ti? Bawipa a rinsantu pawl cu Zion tlang vekin hnin thei lomi khuakulh, hnin thei lomi kumkhua i a um hngetmi vek an si. A hnin ih hnin thei lo nun cu sumpai ah a si lo, lennak ah a si lo, fimnak ah a si lo, thiamnak ah a si lo, Bawipa rinsannak ah a si. Amen. Bawipa rinsannak lawnglawng ah nun hnget timi a um thei. Kannih cun sumpai tampi nei le inn le lo tampi nei hi hngel hnget ah kan ruat cu si ko lo sawm. U le nau le nu, na thinlung ah Bawipa rinsannak, ka thinlung ah Bawipa rinsannak um phot seh. Cucu si hmakhua ongnak le nun hngehnak cu. Bible ah Thufim bung 3 cang 5nak khalah ziang a ti? Na thinlung zaten Jehovah rinsan awla nangmah ih ruahnak le thiamnak ah ṭhum aw hlah. Kan ruahnak khi a ṭha zetzet tla um ko ding. Thufim thotho ziang a ti? Minung khuaruahnak ah thil dik, thil ṭha vek ih lang lamzin a um, asinain a tawpnak ah thihnak ih mi hruai ṭheumi lamzin a si ti. Minung ih ruahnak, minung ih ṭha tinak men ih feh cu maw hmakhua ongnak a si lo. Bawipa rinsan ih, Bawipa thu vek ten, Bawipa na thu a si ahcun si ko seh. Bawipa rinsannak cu ziangtin a lang ti le a thuthlunnak in a langmi a si. Bawipa kan rinsan ti, kai ṭong rero si, a thuthlun duh lo kha cu rinsan lo tinak si. Cang 7 le cang 8nak Jeremiah 17 kha ka run siar ding. Jehovah a rinsan ih Jehovah par ih ṭhum awtu pa cu mi thluasuak a si. Ziangahtile anih cu tikap ih phunmi, ziang a ti, tikap ah phun a ti, amahte ṭoh me, ṭoh, amahte keuh menmi a si lo, amahte ṭo men a si lo, phunmi a si. Phun ti cu ziang maw, tumtahnak thawn, hmuitin thawi phun a si thingkung hi. Mahte poh men, amahte um menmi, suak menmi thingkung kha cu, a hmun, umnak hmun hi a dik lo aw tiah kan phawi, kan hau. Asinain phunmi timi cu a hmun khal a dik, tumtahnak thawn Pathian in in ret ding tin a si. Bawipa na rinsan, ka rinsan phot a si ahcun Pathian in, Pathian ih phunmi kan si ding. Cun khuitawk ah ti le tiva kap ih phunmi, cun tiva kap ih hramthla ti. A hram kha tiva kap ah um. Pathian le a thu cu ṭhen theih si lo mi tu kan ti zo. Pathian rinsan timi cu a thu vek ih ke kar tinak si mai. Curuangah a thu vek te ke a kar, a hram kha Bawipa thu a si phot cun, Bawipa thu a si phot cun, Bible a si ahcun a har deuh nain, sung deuh vek a bang nain, a lar lo sawn nain, a poi lo, Pathian thu a si ahcun ti, Pathian thu par ih a ṭhum awtu pa cu ziang a ti, khuasa thlen khal a ṭih lo. Hallelujah. Khuasa khal a ṭih lo, khuakhen kum khal a ṭih lo, a hnah a hring sawn riangri a ti. A ro ko ding, ni a sa em ai, khai thingkung kha, khanu khapa kha a vuai ko ding, a tlu ko ding tiah mi in an ruah lai ah in run zoh ding ih a hnah a hring riangri mi nun kan nei ding a si. Kan zaten Pathian in bawm hram seh. Nisa lak khal ih a hringmi thingkung, khuakhen kum khal a poisa lo. Harsatnak ziangvek a thlen khal a si le, Covid khal thleng khal sehla, ralbuai khal thleng khal sehla, kiangkap lam ih zoh dan ahcun harsatnak phunphun thawi um ding vekin in ruat men ding nain Bawipa a rinsantu taktak cu maw, cubang sung khalah an nun hi a hnget ih an zin hi Pathian a hruai vivo, an lam a tluang vivo a si. Tuah pastor ka ṭuannak ah mai member te tla, thuhla tla von rel in mai thinlung ih ummi te, hlawhcop tete hlir tla hi a si aw ih member hi a tam sawn. Pathian rinsan tein ke an kar tikah Pathian zaangfahnak in Covid ah siseh, ralbuai ah siseh, hnaṭuan hman nei mumal lo ding le pek ding hman nei mumal lo ding ih ka ruah na lak lai ah Bawipa rinsan tein ke a kar hnelhnotu pawl nun ah an peknak an ṭhum cuang lo. Pathian ram hrang ih an kenmi, an pek awknak, sumpai an thawhmi a ṭum cuang lo. Aw, khuakhen kum khal a ṭih lo. David in Bawipa a rinsan ruangah a tum zetmi Goliat khal a ṭih lo. Ziangah? Fei le nam a rinsan lo. Nang cu fei le nam rinsan in na ra, kei cu Bawipa rinsan in ka ra a si. Hallelujah, a va mawi ve. Khawkhen kum khal a ṭih lo, ral lian, ral tum khal a ṭih cuang lo, Pathian rinsantu hrangah cun. Ziang vek khal ra thleng khal sehla, hmakhua ongnak, zintluangnak, hngelhngetnak cu Pathian thu parih ṭhum awknak le amah rinsannak lawnglawng a si. Salm nambat 20 cang 7nak ah, mi hrek in rangleng pawl an rinsan i, mi hrek in rang pawl tla an rinsan. Asinain kannih cun Jehovah kan Pathian hmin kan mang ringring ding. Kannih cun Jehovah hmin, kannih cun Pathian si kan rinsan ding. Rangleng parah kan ṭhum aw lo ding. Salm cangantu ih ṭong hi a va mawi ve. U le nau le nu, hihi kan thinlung ihsin ra suakmi si hram seh. Mi cun paisa an rinsan, mi cun fimnak an rinsan, mi cun hnaṭuan ṭha an rinsan. Asinain kannih Pathian fale pawl cun Jehovah kan Pathian hmin lawng kan suang ding. Amah lawnglawng hi uar in rinsan uhsi. Kan ti sual lo ding. Bawipa rinsantu, Bawipa a ṭihzahtu, a thu a thluntu pawl mualpho, rilrawng, tihal, tlu le bah in Pathian a ret lah lo. A ban thacak in a hruai a si. Pathian rinsan lo ih um lawngte cu maw hmakhuapihnak sawn a si. Ai khua fate takte va do dingah Joshua hnenah, minung malte lawng in kan feh men ding. Khai khuate cu ziang an ti, an va feh cu mualpho in minung 36 lai ralkap ṭha an thi si. Jericho pi hman kan neh ahi Ai khua men. A ngaingai te ti ahcun maw, a fate bik bicycle kan mawn hman kha Bawipa hruainak tel loin cangvai thei kan siak lo. Khualhlapi tlawng dingah maw thla nasa takin kan cam i, khuasung veivak dingah maw thla kan cam lem lo cu maw? Khualhlapi tlawn ahcun Bawipa rinsan a ṭul i, naite feh cun ṭul lo vekin kan ruat cu. Lamlam ah nitinte kan ke, kan kar le kan kut kan hawimi hmuahhmuah khal hi Bawipa na cahnak le na lamhruainak a ṭul a si, tiah Bawipa rinsannak thawn ke kar ding a si. Ai khuate kha kan neh thei lo. Jericho khuapi khal Bawipa ih ruang i neh a si i, Ai khua fate khal Bawipa ih ruang i neh thotho a si. Bawipa amah lawnglawng hi rinsan tlak a si. U le nau le nu, khuakhen kum khal poisa lomi, rah ṭhulh dah lo. Amen, a va mawi ve. Rah ṭhulh dah lo. Kannih cu maw, rah hi kan ṭhulh zelzel ṭheu cu ziangah? Kan vun ngui parah, kan hnaṭuan parah kan ṭhum aw em si lo. Rah ṭhulh dah lo thingkung vek a si. Thingkung timi cu ziangtik lai khalah a ṭhang rero. A thih lai hlan lo thingkung cu a ṭhang si. A tum deuhdeuh, a hnah a tam deuhdeuh, a ṭek a tam deuhdeuh, a tum deuhdeuh. Ṭhang tawp ti um lo. Pathian rinsantu cu a ṭhang deuhdeuh a si. Ziang ruah maw Pathian cu rinsan a tlak? Tuini ahcun tampi ka run rel nawn lo ding. Ziangkim neitu a si. In thlauthla dah lotu Pathian a si. A liamcia nunnak ah kan feh ciami vun zoh sehla Pathian kutcak hlir si si maw? Milai kan rinsan ruah kan mualphonak tor um zo. Milai kan rinsan, kanmah le kanmah kan rinsan ruangah a ziang kuapkap kan si thei lo. Pathian a rinsantu pawl cu an feh zut zo zo. Harsatnak khal an pah tlang thluh zo, tilet tisuar khal an pah tlang ṭheh zo. A nang le kei Pathian rinsan lo i kan um tikah a khoi kha kan thleng lo, kan pil thuk deuhdeuh si. Ziangah kan hnaṭuan, kan sumpai, kan fimnak, kan thiamnak, kan u le nau, kan sungkhat le background hlir kan thlir si. Mi Pathian a thlirtu pawl cun Goliat tla an neh a si. Pathian maw minung kan rinsan ding? Rinsan tlak um sun cu Pathian lawnglawng si. Kan zate hrangah Pathian in thluasuah in pe sak hram seh. Amen.